Әнгәм Атнабаев. Боронғо ғәдәт. Сездә нишек, бездә тәмле була, таң алдыннан йоҡо сәғәте. Тик ауылымда шундый ғәдәт ҡалған, боронғодан ҡалған ғәдәт ул. Таң тишеге белән уяталар, ҡояш сыҡмас элек тор диләр. Ә тормасаң, иркәләнеп ятсаң, игелексез диләр, тиргәйләр. Ғүмер баҡый бездә шулай килгән, соң ятҡаннар, иртә торғаннар. Җәйге ҡояш башын ҡалҡытҡансы, инде бер тын ураҡ урғаннар. Бабай әйтә, кешеләрнең бәхете ҡояш белән бергә сыға, ди. Ҡояш сыҡҡан мәлне күрмәүселәр, бәхетсезләр ана шуңа, ди. Һәм бу ғәдәт һаман дауам итә, соң яталар, иртә торалар. Ауылдашлар ҡояш сыҡмас элек күҙен тырнап эштә булалар. Яз шәшәләр, көзөн уралар, безнең яҡта иртә торалар. Юғалтыуы ҡыйын ҡыйынлыҡҡа, таң алдынан йоҡо сәғәтен. Ә шулай ҙа мин ихтирам итәм ауылымның шушы ғәҙәтен.